Ольга Маркова информатикаен дышетӥсь. Компьютерен огкыл умой шедьтэ. Нош кылем арын кышкаса но быдэсак валатыкгес школазылэсь сайтсэ лэсьтон борды басьтӥськиз. Соку ӧз но малпа вал Россия конкурсэ шедьыны но устоосыз пӧлы пырыны. Гыя школаысь ӧнерчиослэсь тыршемзэс вылӥ дунъязы. Самой главной со официальной документъёссэ школалэсь отчы пононо вал. Мон тодӥсько на, тань минусъёсме но аслэсьтым. О питании. Питание сярысь ичигес документъёссы. Гыя школалэсь сайтсэ капчи шедьтыны. Со ваньмызлэн кадь ик образовательной порталын интыяськемын. Сайтэз усьтыса школалэсь вылтуссэ адӟыны луэ, кытын интыяськемзэ, тодыны, кӧня дышетӥсез но дышетскисез, кыӵе программая школа ужа но мукетъёсыз. Пиналъёс ӵемысь пырало школазылэн сайтаз. Мыным яраське новости, отын ваньмыз вань. Мыным туж яраське раздел «Педагогический коллектив». Там есть вся информация про учителей. Учкиськом новости школы, но тани ӝоген шуо электронный дневник луоз шуыса. Вот солы шумпотӥськом ни. Пиналъёс тунсыкъясько ке но сайтэнызы, асьсэлы гожъяны уг яра. Сайт дышетӥсьёслы но анай-атайёслы чакламын. Школа сярысь тодон-валан татын рос-прос но валамон сётэмын. Ну, али со на фазе внедрения, мыным потэ. Со уггес на ужа. Скоростез ичигес и, самой главной, электронный журналэз уг ужа. Матысь дыре гыяослэн интернетсылэн ӝоглыкез будыны кулэ, электрон журналзы но ужаны кутскоз. Соку анай-атайёслэн школа сайтазы пыраны мугзы эшшо но тросгес луоз. Светлана Кибардина, Ольга Фархутдинова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.